Дьокуускайга нэһилиэнньэлээх пууннарга уонна Арктика зонатын эбийиэктэрдээх инфраструктураларыгар баһаартан сэрэхтээх буолууну хааччыйыы практическай конференция бүгүн саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһар кутталы суох буолууну хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт итиэннэ ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин сүрүн управлениетын уонна судаарыстыбаннай баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ кыттыыны ылыахтара. Бу тэрээһин түмүгүнэн биллэн турар Саха сиригэр баһаартан сэрэхтээх буолууну күүһүрдүү, тургутуу, үрдэтэр, күүһүрдэр сыаллаах рекомендациялары бэлэмниэхтэрэ. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Олох үһүгэр биэриини бүгүн сэргээн көрүҥ. Ежегодно в Республике Саха-Якутия погибает более 60 человек. Трагедии можно избежать. Автономный пожарный извещатель реагирует на дым, подает мощный сигнал, который услышит даже спящий человек. Сделайте свою жизнь безопаснее. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги үгэскэ кубулуйан быһа эпииргэ үлэлиибит. Бүгүн чэппиэр күн киэһэ кулун тутар 17 күнүгэр олох үһүгэр биэриини көрүҥ. Бүгүҥҥү биһиги түһүмэх бастакы түһүмэхпит тиэмэтэ сааскы кэмҥэ олоххо куттал суох буолуутун хааччыйыы диэн тиэмэннэн кэпсэтиини ыытыахпыт. Бүгүҥҥү биэриим кыттыылаахтарын студияҕа көрсөбүт. Киириэҕин. Үгэһинэн. Үгэһэ. Үгэ. Үгэһинэн. Үгэһинэн. Күндү саха телевидениетин сэргээн көрөөччүлэр, өссө төгүл бу көргүтүгэр үтүө киэһэни этэн биллэрэн тураммын диэдибин саҕалыыбын. Сааскы кэмҥэ олоххо куттал суох буолуутун хааччыы диэн тиэмэнэн биһиги бүгүн биэрибит бастакы түһүмэҕэр кэпсэтиэхпит. Конференция бүгүн саҕаланна диэн эттибит. Маныхаттан бу конференцияҕа киириэх иннинэ, Иннокентий Михайлович, бу оттон оптуорунньуктан, оптуорунньук сэрэдэ бу эһиги художественный комитеккит аатынан турнир хапсаҕайга буолан түмүктэннэ категориялаах ол туһунан кыратык таарыйан онтон хаҕалыаххара буолан ааспыт тэрээһин туһунан. Түүкиэһинэн күөх экраны көрөөччүлэр Саха сирин олохтоохторо. Да кырдьык сааспыт кэлэн бу нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар художественнай комитет уонна бу биһиги тэрилтэлэрбит республика баһаарынай судаарыстыбаннай баһаарынай сулууспата республика быыһыыр сулууспата уонна биһиги бу акционернай компаниябыт Саханефтегазбыт буолан улахан турниры тэрийдибит дии саныыбыт. Ол курдук холобура бу вторникка хаалааппыт, уонна бу среда күн ыытаммыт барыта 415 киһи кэлэн кытынна. Онон бу Хаҥалас хапсаайын кытта атын регионнартан кэлбит хоро дьоно кэлэннэр эмиэ кытыннылар. Монголияттан бааллар, туох Таджикистантан бааллар, Арменияттан кэлэннэр кыттаннар киэргэттилэр. Онон биһиги бу систиэмэбититтэн хулутуттан где-то 160 киһи кэлэн кытынна. Онон биллэн турар бу күрэхтэһии бу биһиги үлэһиттэрбит быыһааччылар да буоллуннар, баһаарынайдар да буоллуннар бары ыксаллаах быһыы-майгыга дьону быыһыырга биир бастакынан киирэр дьоннор спортивнай бэлэмнэрэ чочулла турдун диэн уонна этэргэ дылы биһи бу улахан систиэмэбитигэр 5000 киһиттэн ити улахан аҥара улахан аҥар тордуга эр дьоннор буоллахтар. Ол иһин итини онтон биһиги Хүннүн оттон этэҥҥэ барыта барда ньанаммыт үөрэ сылдьабыт. Вот. Хөп, ону туран ити хапсаҕай туһунан таарыйды, онно бүгүҥҥү биэрибит тиэмэтигэр киириэххэ конференция саҕаланан диэти. Бу конференция туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатар. Бу этии биһиги государственнай баһаар утары утары службабыттан киирбитэ. Быйыл кадровай уларыйыылар буолан эдэр дьоннор кэлэннэр, уонна таһалалта бииргэ туохтааннар этии киллэрбиттэрэ. Бу Все-таки биһиги Сахабыт сиригэр бу дьон олорор иһирдэригэр дьиэ-уот умайыыта баһаардар элбэхтэр диэн. Онон хомуйуох иһин бу баһаардарга элбэх киһи хүтүк хүтүк буолар сыл аайы. Ол иһин бу тиэмэни арыйда өндөтөн дьоҥҥо сэргээ таһаарар гына онтон бэйэбит даҕаны үлэбитигэр кэнэҕэс көттүөр наадалаах буоллун диэн олох даҕаны биһиги регионнар икки конференция ыытыаххайын буолта. Ол тэрээһин үлэтэ бу биһиги баһаарынай улууспут ыытан, комитет өйөөн, биһиги туһааннаах кураторбыт бу республика правительствотын председатель маныгы хоһбайааччы Дмитрий Дмитриевич өйөөн тэрийэн ыытан иһэммит бу Тон быһымайгуларыйан атын региону беккелбетлер. Оҕонуттан биһиги онта ханаға түспэкэбит бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыттан бу биһиги баһаарынай сулууспабыт халайааччылар, начальниктар уонна бэйэлэрин кытта бу баһаары утары хэрэтии үлэни ыытар инспектордэрбитин мунньан бу конференциябытын бүгүн хаҕалаатыбыт. Бу профсоюзта дьиэлэригэр үтүөкэннээх үчүгэй залаҕа буолла. Оннонтон биллэн турар бу бүгүҥҥү проблемаларга бүгүҥҥү бу баһаар тоҕо буоларый иннэ туох үлэни ыытыахпытын сөбүй диэн тиэмэҕэ элбэх дакылааттар ааҕылынналар. Оннонтон бу бүгүн биһиги уопсай баһаарынай службабыт үлэтин-хамнаһын иннаттан статистикабытын оломнубаппыт туох баһаардар буоллар, тоҕо буолаллар диэн темаҕа элбэх дакылааттар ааҕылыннылар. Оннуттан практическай хороҕотто практическай барда. Ол курдук биһиги начальниктар бу куорат таһынааҕы баһаарынай чааска сылдьан үлэлэрин хамнастарын билэннэр опыт атастаһыыта буолла. Ону таһынан бу бүгүн уонна бүгүн буолла уонна таһасын буолуохтаах биһиги бу комитеппит председателэ бу сэрэтии үлэни ыытар инспектордары кытта уонна бу биһиги этэрээттэрбит гарнизоннарбыт начальниктарын кытта көрсөн хирей көрсө олорон туох проблема баар оннуттан үлэбитин хайдах халгыыбытый диэн кэпсэтиэхтээхпит. Онон оттон биһиги ыалбыт сорукпут бу Хахабыт сиригэр баһаар аччыырын туһугар дьон өлүүтэ-өһүтүүтэ эмиэ аччаатар диэммит итини ыытабыт. Вот. Онон сыалбытын хорукпутун ситиэхпит диэн ханыыбыт тоойуохха былааны барытын оһоллоон бу сааскы түбүктээх халаан уутуттан уонна бу ойуур да баһаара буоллун, бу техногеннай да баһаарда буолан үрдээн элбии кэмнэргэ биһиги арыый да бэлэмнээх киириэхпит диэн бу кэми таламмыт ыыта сылдьабыт. Ити баһаар диэн холобур техногеннай диэн этиэххэ наада дии. Биһиэхэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһаары утары Художественнай сулууспатын салайааччыта Руслан Захарович Босиков бүгүн бар үтүөкэһинэн. Үтүөкэһэ. Хөп, онотон бу статистика араас баһаар төрүөттэрин ырдатан Кылгастык этэн аһарар буоллахха бу бүгүн күҥҥэ биһиги Хакабыт сиригэр 372 баһаар бэлиэтэннэ. Былырыҥҥы бу бириэмэни тэҥнээн көрөр буоллахха 15 бырыһыан куччаата диэхпин баҕарабын. Хомойуох иһин бу баһаардарга хүрбэ киһи олоҕо былдьанна. Ону таһынан биэс оҕо ол иһигэр эмэ биэс оҕо олоҕо былдьанна. Хүрүн баһаардар 56 бырыһыана жилой секторга буолар диэххэ сөп ити дьон олорор дьиэтигэр-уотугар бу быйыл уонна кыһыҥҥы бириэмэҕэ гаражтарга адьас элбэх баһаардар буоллулар. Хүрүн биричиинэтэ баһаар хүрүн биричиинэтэ бу оһоҕу ыһыыга туттуу ыһыыга боллоон тугун ото көҥүлэ суох оҥорооһун ол хүрүн биричиинэтэ буолар. Уонна иккиһинэн буоллаҕына бу электроприбортартан элбэх уот ситимиттэн элбэх баһаардар буолаллар. Техногеннай диэни быһааран биэриэххэр. То техногеннай уонна природный диэн баһаардар бааллар. То природный диэн бэйэпилэт бу айылҕаҕа буолар турар баһаардар ити айылҕа баһаардара онтон бу дьон олорор дьиэтигэр, тэрилтэ дьиэлэригэр, транспортка, промышленнай объектарга буолар баһаардар ити барыта техногеннай баһаардар диэн буолаллар. Хөп, онотон холобура бу сүбэ курдук дии холобура ити кэлин ити АДП датчик да диэни билэбит истэбит ону нэһилиэнньэ хардатар курдук. То биһи бу хылын үс сыл үһүс сыла барда бу туох АДП диэн эти туруорбут биһи бу биһи бырыстылыбыт распоряжение бөҕөргөммүт комплексный план диэн бар по обеспечению пожарной безопасности. Хылын аайы боллаҕына биһи түттүү оройуоннарга туруорабыт. Акция ди? Хоть акция буотах, акция отдельный. Боллаҕына туох бу былыргын бола тыһынча үстүрдөн эме тугу туруоран турабыт АДП туох ЖС модульлаах диэн туохтар у прибордар баһаар буруотаҕа ыстаана сразу же туохха хаһаайыҥҥа сосед дуу или чэ баһаана хулуспаду биллэрэр туох телефоҥҥа туох сообщение кэлэр. Бу быйыл эмиэ бу отбор оҥордубут, эмиэ түөрт улууһу туохтаат билиэтээтибит. Эмиэ бу күннэргэ уже эмиэ туруоруу үлэтин ыытыахтаахпыт. Туох диэн хонун бар үөһэ бүлүкэнтигэр нэһилиэнньэ дьиэтин уотун барытын ити датчикка холбуохтара диэн. Үчүгэй баа холобуру көрөн турабын. Инник холобуруттан улустарга хас биирдии дьиэни инник датчигынан хааччыы эмиэ үлэлэр бараллар буолуо дии. Ото ити хору былырыҥҥыттан хүрбэ биир ити добрых дел диэн бу госкомитет прикаһынан туох итинник мероприятие хааламмыта. Он ол иһигэр боллаана бу биһиги госкомитет председателя Дмитрий Николаевич Лепчиков өҥөтүнэн боллаана туох акция социальная акция хааламмыта былырыын предупреди пожар установи АДП диэн. Онно былырыыҥҥы түмүгүнэн бу улуус баһылыктара тэрилтэ салайааччылара уонна ол иһигэр биһи бу баһан улуус үлэһиттэрэ көхтөөхтүк кыттыбыттара. Бу быйыл эмиэ бу хүрбэ икки үтүө дьыала диэн эмиэ бу акциябыт эмиэ хаҕаланна. Бу бүгүҥҥү күнүгэр биэс сүүскэ семьяҕа уже туруордубут. Сүрбэкки көҕүлээһини өйүүрдү. Туох итиннэн тонна хас да передача буолбута, бу эһиэхэ эмиэ буолбута диэн. Былырыын били сүүрбэ биир сүүрэҕэ, 121 сылыгар 121 үтүө дьыала диэммит тэрилтэлэрбитинэн барытынан программа оҥорон үлэлэппиппит. Быйыл буоллаҕына ити программаларбыттан сороҕун быйыл көһөрөммүт эмиэ кистээн киллэрдибит. Уонна бу 2022 сылга 22 үтүө дьыала диэммит тэрийэммит үлэлии сылдьабыт. Холобура, тэрилтэлэрбити түөртүү биэстии тугу биэрдибит хайысханы. Ол оннуттан биир сүрүнэн бу установи предупреди пожар установи АДПИ диэммит буоллаҕына халханан бара турар. Тойуохаттан баһаарга үксүн дьонно бу буруоттан кэлин өлөр буоллулар. Тумнастан хаалар. Ол иһин буоллаҕына киһи утуйа сытар кэмигэр бу сигнал биэрэн кини уһуктан эвакуациялана сатыахтаах диэн. Вот ону былырыҥҥы туругунан бу түһүнньүнэн ул үлэбитин бу биһи дьоннорбут биһи баһарыныдабыт улуустарга, тэрилтэлэргэ били кэпсээн, ырытан, онуттан пропагандалаан ыыта сылдьаллар. Онуттан биһиги биллэн турар халайааччыларбыт биһиги бэрэссэдээппитин бэйэтэ туруоран атын дьонубут эстафетабыт ыытан иһэбит. Былырыын икки аҥар тыһыынча оннук АДПИ туруордубут. Автоматическай дымовой пожарный извещатель диэн. Кини буруо кыратык таҕыста даҕаны ыйылаан киһини уһуннарар. Вот, кыра да буруоҕа. Онтукпутун балата быйыл эмиэ халхаан ыыта сылдьабыт. Онон бу бүгүн эмиэ кэпсэттибит ити түмүгүнэн конференцияҕа хаттарин өссө кэҥэтэммит хаҥаттан тыыннаан ыытыаххайын диэммит. Тоойуоха били кини умуллан хаалыын сөп буола эстафета. Ону биһиги атын тэрилтэлэргэ, атын хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэргэ, атын тэрилтэ салайааччыларын туохтан көҕүлээн ыытыахха диэммит. Онон биллэн турар, холобур баһаар буолар түбэлтэтигэр ити установка бэйэтэ сигнал биэрэн киһи киһини уһууннаран, киһи эвакуация баран, баһаартан таххан иин биэрэ буотун аамай туох буолла, ити улахан дьыала буолла дии. Биһиги үлэбит хамнаспыт бу барыбыт киэнэ киһи олоҕун быыһыаха диэн буолар үлэһит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ улустан эмиэ кытта кэлэлэр. Ол курдук билиһинэр тиибим. Саха Республикатын баһаар утару улуспатын Хаҥаластааҕы 37 нүмердээх этэрээтин инструктора Михаил Михайлович Михайлов. Дороба. Түкэһинэ. Уонна биһиэхэ Саха Республикатын баһаар утару улуспатын Мэҥэ Хаҥаластааҕы 25 нүмердээх этэрээтин инструктора Екатерина Семеновна Яковлева. Екатерина Семеновна, иитэр халыахха бу эһиги улуускутугар нэһилиэнньэни ити курдук баһаартан сэрэхтээх буолууга туох ханнык үлэ ыытыллар эти АДП датчигын даҕаны метаарынылыаххын сөп. Оттон үтүө кэһинэн телевизорынан көрөөччүлэр оттон биһи үлэбит диэн ити хайысхата диэн баһаартан сэрэхтээх буолууга баһаар буолбатын уонна баһаар аҕыйыырын туһугар үлэлиибит уонна бу өлүктээх баһаардарбыт суох буолалларын туһугар үлэбит-хамнаспыт барар буоллаҕа дии. Онтон сүрүн туохпут задачабыт диэн биһиттэн нэһилиэнньэлээх пууннары холобура биһи Мэҥэ Хаҥалас улууһа 32 тыһыынчаттан тахса маннык дьонноох буоллахпытына ол дьоҥҥо барытыгар тиэрдэ сатыахпытын наада буолар. Онон биһиги бу бу бүгүҥҥү бастакы конференция диэххэ сөп. Ол онтон элбэҕи күүтэбит. Биһиги хайдах бу методикабыт, хайдах бу дьоҥҥо сэргэҕэ тиэрдэрбит, информирование диэн балар балаҕа дии нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар. Онно биир эрэ хайысханан үлэлээбэккэ, биһиттэн үлэбит барыта былааннанан турар. План бу основных основных мероприятий по профилактике пожаров на 2000 на быйылгы сылга диэн балар балаҕа дии. Ону ылын уже былырыын туох 30 декабря ылынан турар. Ону биһиги бу маны көрөммүт бэйэбит именно бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хайдах барыахтааҕын уонна ханнык туохтары маннык пууннар 32 пууннаах ол былааммыт. Ону бу пууннарга олоҕураммыт бэйэбит эмиэ былаан оҥостобут сөп. Ол былааннарга биһиэхэ киирэллэр, оттон бу бэйэҕэ билэргэ курдук биһиги туох үксүн олорор дьиэлэргэ именно инструктордар сылдьабыт. Аны олорор дьиэ баһаар олорор дьиэлэргэ аҕыйыырын туһугар буоллаҕа дии. Ону бу именно кэриэрэ буолбатах. Биһиги онно кэриэрбитин таһынан бу дьоҥҥо тириэрдэхпитин наада. Баһаар барбатын туһугар. Онтон сылтаан биһиги бу маннык туохтар бу туох конференцияҕа ынырык элбэх атын туохтар кэлэн олороллор инструктордар 75 инструктор республика үрдүнэн онно биһиги бэйэбит эмиэ кыра бэйэбит вопростарбытын бэйэбит хайысханан хайдах үлэлиирбитин иин баһаарсарбыт уонна биһи элбэҕи күүтэбит уонна онтон туох курдук опыт курдук ылыахпытын наада болор сорох туохтарга аны мин ити бэйэбит киэнигэр диэн этэн көрдөхпүтүнэ биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһа диэппитин курдук нэһилиэнньэбит элбэх, территориябыт кыра. Ону хайдах бу үлэ барарын, хайысхатын онтон көрүнэбит. Аны бастатан эпипи курдук биһи дьиэни кэрийэбит, дьиэлэргэ сылдьабыт. Онтон биһиэхэ бу былырыыҥҥы сылга хамсык ыарыыбыт наһаа хайаан үксүн тугунан бардыбыт информирование курдук сөп улаата буллаҕына ити биһиги бу үйэбит балысханнаах түргэнник сайдар үйэбитигэр телефонунан, ватсабынан, интернетинэн үлэ наһаа үчүгэй дии санаатыбыт. Манна киһи элбэх киһини хабар эбиппит. Уонна элбэх киһи өйдүүр, сэрэтэр үлэбитин өйдүүр буолар эбит. Сөп. Онно бу билигин конференцияҕа да этилиннэ. Бу биһиги бу орто саастаах дьоннор, билиҥҥи эдэр да ыччат туохтаар уже хайысхабыт олох баһаар бу буолбатын туһугар көрүүбүт олох атын сөп. Ону биһиги билигин бу ылыныахпыт дии саныыбыт. Оҕо кыра оҕоттон саҕалаан, бу детсадка сылдьар оҕолортон саҕалаан биһиги бу баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын онно тиэрдэргэ диэн этии киллэрэн турабыт. Онтукайбыт ылыныллыа диэммит наһаа үөрэбит. Оттон оҕолорбут өйдүүр маннык хайыыр буоллахтарына уже биһиги кэнники олох үчүгэйдик маннык өйдөөх санаалаах бу баһаар хайдаҕын билэр буолуохтар буоллаҕа дии. АДП датчик Онтон биһиги көхтөөхтүк туруораллар. АДП датчик бу туох 2019-тан саҕаламмыта. Биһи онно Мэҥэ Хаҥалас улууһа уже 900 тугу туруорбуппут. Эти автоматические дымовые пожарные извещатели диэн. Онтон бу үлэ салҕанан бара турар. Уонна бу сылга, холобура бу икки сылга кыратык аччы түспүт буоллаҕына, бу бу сылга киирэн баран биһиги олох атын хайысханан үлэлээтибит. Ол аата биһиги бэйэбит туохтарбыт органы самоуправление бу глава нэһилиэк главалара гин олох бу өйдөөннөр бэйэлэрэ уже туруоран эрэллэр. Үп-харчы көрүнэннэр уже саҕалаатылар. Ону мин түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын бу муниципальное образование нэһилиэктэрин главалара бастакынан Хаптагайский наследтен кинилэр былаана уже биэһин устуука инник АДП-ни атыылаһаннар бэйэлэрэ туруордулар. Именно бу незащищенные диэн. Ол аата былаана элбэх оҕолоох ыалларга маны кыаммат ыалларга туруордулар диэххэ. Хөп, наһаа үчүгэй ахсык, Семеновна. Биһиэхэ көрөөччү кыттыһар өтүү киһинэн эстэбит. Алло. Нөрө бу бас нөрө бу бастатан туран бу күннэри-түүннэри ыарахан үлэлээх дьоҥҥо барҕа махталара буоллун. Бу Булуҥ улууһуттан Быыкап нэһилиэгиттэн Баһылай Иванович Бурцев диэн этэн эрэбин. Бу Саха сиригэр саамай Лена өрүс бүтэһигэр муора лааптаптар муораларын биэрэгэр саамай экстремальнай условияҕа турар бөһүөлэктэн дьэ бу көрдөһүүбүтүн ото тиэрдэ да атаапы билин ити дөссө туох диэн этэргитин истээрибин эрийэн эрэбин. Ону ити Баһылай Баһылабыс Тарскай ити оло үчүгэйдик билэр условията кини манна олорон үлэлээн ааспыта олох бу бэйэбин да оло илэ чахчы билэн олорор. Бу урукку Союз кэмигэр бу МТС линиятынан бу саамай экстремальнай, саамай суола иэ суох, саамай бөртөлүөт туох да маны көтөрө уустук сиригэр. Биһи күһүн. Күһүн, саас уубут-хаарбыт кэлиитигэр барыытыгар учаастактарынан балыксыттар ыһыллан олорор дьон буоларбыт быһыытынан, туох даҕаны итиннэ кэтэбилэ, манабыла ынырык көрүүлээх, истиилээх уонна кэтээһиннээх. Уонна бу биһиги тыалбыт-кууспут улаханынан отуттуу түөрдүөннү Дмитрий тиийдэҕинэ, холобура, дьон сүтээһинэ, дьон оһоллооһуна, техника алдьанааһына, дьон ыалдьан моһуогурааһыннара, туох да бу алдьархайдаах кытаанах условия олорорбут быһыытынан бу урукку Союз эрдэҕинээҕи курдук бу хаамай кулбуһук Саха сирин бүтэһигэр саамай ыгыллан киирэр олорор бөһүөлэктэргэ урут да оҥоһуллан турбут эбит. Ол сөргүтүллэн билигин МТС линиятынан кыра баазалар курдуктуу тэриллэн дьоҥҥо көмөлөһөр олороллорун курдук гына тэрийэллэрэ буоллар. Билигин холобура биһи учаастакка үстүү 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 километр тэйиччи олорор учаастактарбытыгар биһи даже билигин биир эмит ыарыһах балыксыппытыгар ыйдаҕына кыһан аҕалар кыаҕа суох олоробут. Бу баһылай баһылары соло үчүгэйдик билэр, күннэри түүннэри ола сибээстэһэ олоробут. Хата кини көмөтүнэн биһи аҕайах киһини тыыннаах хааллардыбыт. Хөп, махтанабыт. Биһиэхэ оттон Саха Республикатын быыһыыр сулус баһылайачтын бастакы холбуйааччыта Баһыл Бассавтарскай бүгүн кыттыналар үтүөкэһинэн хати курдук эһиэхэ туһуламмыт ыйытыы көрөөччүбүт. Оттон Баһылай Иванович осынан өпкөтөр ити Арктика уонна хоту улуустарга үрдээх туох наадалаах уонна оттон бу дьон-сэргэ ыраах участоктарга уолу ийэ уох сиргэ бардаҕына көрүү-харайыы наада. Онон ото биһи бу осынан республика территориятыгар алта филиаллаахпыт. Онтон бу Арктика улуустарыгар инньэ анал былаан стратегия быһыытынан МЧС туга ыксалаах быһыыга министерствота былааннаах ини бу кэккэ сылларга кининнэ туох бэйэтин базатын оҥоруохтаах уонна тутуохтаах диэн. Онтон бу атын Арктика улуустарыгар ити холобура Аллараа Халымаҕа уонна Усуйаана улууһугар кини итиннэ туохтар базалара бааллар быһааччылара. Онон инникитин баар буолуо диэн эрэл Ити быйылгы былааҥҥа да? О, ити эһиилги онтон кэлэр Чугас сыллардаах былаан. Чугас Хөп, биһиэхэ Хаҥаластан Михаил Михайлович Михайлов бар. Эһиги улуускутугар нэһилиэнньэни эрэтэр туох ханнык үлэлэр баралларый? Сүтөгүл үтүө киһинэн күндү саҕам сирин көрөөччүлэрэ Хаҥалас улууһугар былырыын биһиэхэ 56 баһаар буолбута. Үксүн буоллаҕына биһиэхэ 11 гараж, чааһынай гараж умайар, чааһынай дьиэлэр уонна хаппыт от сухая трава диэн. Ол иһин буоллаҕына быйыл тус сылын ахсын игин араас операциялар ыытыллаллар, месячниктар. Ол курдук быйыл тохсунньу олунньу ыйдарга биһи олох күүскэ безопасный, безопасный гараж диэн үлэ ыыттыбыт. Ол курдук хас биирдии гаражка киирэн дьону кытта көрсөн оһохторун көрөн бу бэйэбит киирэммит лично памяткалары, листовкалары биэрэн маннык оһоххутун атыннык маннык бөх сыыс сытар буоллаҕына холобура ыраастааҥ диэммит сүбэлээн ол курдук баанньыктарга уонна чааһынай дьиэтигэр бэйэтигэр тоҕо диэтэххинэ ити үс туох олус элбэхтэ буолар сылын ахсын баанньык гараж чааһынай дьиэ ол иһин олох итинник олох күскүүр улахан туох уурабыт үлэ ол таһынан оҕолорго оскуолаҕа детсадтарга оҕолору кытта эмиэ оскуола бэйэтигэр туох үлэ ыыттыбыт Профилактическай үлэ открытый уроктар ыыттыбыт профилактическай практическай даҕаны буолла курдук оҕолору интэриэһиргээн истэллэр биһигинник постоянно сылдьабыт сылы быһа сыл тухары уонна буоллаҕына АДПИ өттүгэр эмиэ биһиэхэ улахан күүскэ үлэ турар ол курдук 2019 сылтан быһа Уопсайа 1800 курдук АДПИ турда Хаҥалас улууһугар. Ол таһынан ити акция «Предупреди пожар установи АДПИ» эмиэ олох икки сылбытын күүскэ үлэлии сылдьабыт. Ол таһынан олохтоох дьаһалтаны кытта эмиэ улахан үлэ барар. Ити курдук бары бииргэ көмөлөөн главный задачабыт диэн баһаар аҕай ииригэр киһи өлүүтэ суох буоларын туһугар үлэлии сылдьабыт. Сыллата статистика көрдөрөрүнэн холобура улуускутугар намтыыр үрдүүр да холобура кэтээн көрдөххө хайдаҕай? Холобура иллэрээ сыл бүһэн аҕыс баһар буолбута. Былырыын бүһэн алта. Бүгүн күн туругунан аҕыс баһардахпыт. Бу күҥҥэ диэри. Сөп. Ити Арктика диэбиттэригэр Николай Иванович маны ханаан кэлимит. Хүрбэкки көҕүлээһиҥҥитигэр дии уһук хоту улуустарга эмиэ дьону кытта көрсөн эһэрэтии үлэтэ эмиэ барар диэн баарын аахпытым. Ото уопсайынан туох буола биһиги бу государственнай баһаар утары службабыт хоту улуустарга оттон республика бары улуустарыгар баар. Онон хоту улуустар эмиэ көрөн олоробут. Ону таһынан балаҕана бу быыһыыр улууспабыт билигин Орто Халыма эмиэ поисковай спасательный отряд диэннээхпит. Билигин буоллаҕына бу ойуур баһаарынан сибээстээммит аэромобильнай группа диэммит эмиэ этэрээт тэрийэн эрэбит Баатаҕайга. Онон иһин өрөспүүбүлүкэ бары улуустарын көрөн онно бу командировкаҕа да сылдьан ону бэйэбит үлэһиттэрбит улахан үлэни ыыталлар. Аны бу манна хоро улахан нэһилиэктэргэ бу тыһыынча киһиттэн элбэх нэһилиэнньэлээх дьон олорор сирдэригэр эмиэ бааллар. Онно дьэ малочисленнай били аҕыйах ахсаана баһаарынай службалар диэннэр. Барыта өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 153 сиргэ тэрилтэлээхпит баһаарынай чаастар. Онон буоллаҕына бүгүн холобура 2715 бүгүн на лицо диэн. Оччо элбэх киһи үлэлиир. Онон ити куруута этэбит эбиһиги өрөспүүбүлүкэ биир улахан бу нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох хааччыйарга биһиги тэрилтэбит. Кини чиэрэс биһиги бу өрөспүүбүлүкэ бырагыыстыбатын политикатын, бэйэбит художественнай комитет политикатын барытын ыытаммыт үлэлии олоробут. Күн оннуттан биһиги тэрилтэбит суукканы төгүрүччү дежурнай сулууспа үлэлиир. Туох баар дааннай барыта күн аайы киирэ турар бары бу халайааччылар биһиги сарсыарда субуоткаттан уһуктабыт. Онно дьэ хайыһыга ханнык баһаар буолла, туох өлүһүтүү баар диэн барыта кэлэ турар, туох быһылаан буолла, хантан киһини көрдьөөн буллубут диэн күн аайы кэлэ турар. Онтуку барыта бу оперативнай служба быһыытынан ыксалаах быһымайгы дежурнай чааһыгар тиирэр, оннуттан барыта дакылаат оҥоһуллан туһааннаах халайааччыларга первыставай тиийэр. Онтон дьаһаҕалаан улахан ыксаллаах быһымайгы буоллаҕына биллэн турар ыксаллаах быһымайгы хамыыһыйа үлэлиир. Ону мунньуу биһиги тэрилтэбитигэр бар ону иилээн хагалаан ыытааһын. Ол кэнниттэн туһааннаах министерство биһи коллегаларбыт, комитеттэр председателлэрэ дьэ көрөн барыта республиканы быттар бара турар. Онон это улахан систиэмэ. Ол буоллаҕына Якутская территориальная подсистема РСЧС диэн. Ол хүннүнэн бары бииргэ үлэлиибит. Ол иһин үлэбитигэр бары бу ыксалаах быһымайгы министерствотын хайыһын аһалаатын кытта бииргэ түмсэн үлэлиибит. Вот. Хөп. Билигин күндү көрөөччүлэр биһиги биэриибит бастакы тохтобулугар барыахпыт. Оттон тохтобул кэнниттэн биһиги халаан уута биллэн турартан халлааммыт сылыйда, бэт турунан өрүстэрбит, көллөрбүт эстиэхтэр. Онуттан быйылгы сабаҕалааһын хайдаҕый? Ол онтон да атын туһунан биһиги реклама кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Биһини кытта бииргэ ол. Немедленно сообщить о пожаре по телефону в пожарную охрану с указанием наименования объекта защиты, адреса места его расположения, места возникновения пожара, а также фамилии сообщающего информацию. Принять меры по эвакуации людей, а при условии отсутствия угрозы жизни и здоровью людей – меры по тушению пожара в начальной стадии. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, олох үһүгэр биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги сааскы кэмҥэ олоххо куттал суох буолуутун хааччыы диэн тиэмэннэн биһиги кэпсэтэ олоробут. Реклама кэнниттэн биһиги көрөөччүбүт анаабын этиим этэ диэн эриэн кэллэ, кини таһаарабыт. Үтүө киэһэнэн истэбит. Алло. Алло, дорооболору. Дорообо үтүө киэһэнэн бу кабаалыста кылгастык ханаҕын үлэстэргэр. Бу ыарахан үлэлээх дьоннор бар мустаннар мунньахта олорор эбиккит. Бу куораттан Уруу Елисеевич Гаврильев диэн кырдьаҕас киһи баҕаһын аабын этиэхпин баҕарабын. Истэбит. Ол курдук итахайын хонууга баһаар буоллаҕына бодобуостар бараллар уу баһан илдьэн. Ол бодобуостар буоллаҕына ити быытыкаан баһаарынайдар быытыкаан үгэ сылдьар иһиттэригэр күүстээх турбаннан ууну кутаатыыллар. Ол үрдүгү бодобуос аҥаара сиргэ тохтор уута. Ону таһаарбан наадаттан бу бодобуостар кэннилэригэр кыра иһиҥҥэ сылаангыны олордотолуохха наада кырааннара. Биирдии массыына аайы түөттүүр кырааны. Оччоҕуна били бодобуостар ууну ууну кэмчилиэххэ наада биирэ дэ. Онтон булан иккиһинэн буоллаҕына мин баҕаһынаан туох маннык Куорат бодобуоһа бүтүннүү, ыал бодобуоһа бүтүннүү мотуордаахтар. Ууну хас баҕара үрдүгэ тээскэ таһаара кыахтаахтар. Он буолан ити бодобуостар Хөп махтанабыт. Көрөөччүбүт ити курдук бэйэтин көрүүтүн үллэстэр. Инде хоруйдуоххар. Туохха ойуур баһаарын эттэ быһыылаах. Бастатан туран биир улууспабытыгар баһаарнай специальная техникалар баалар холобура. Биһи ол били ити туох араансуй эҥин сүрүтэлии эттилэр ити буолла баһаар ойуур баһаарын умнуларар. Туох ити ойуур баһаарыгар привлекаемая техникалар, конечно, ити улахамма туохтаах буолаллар. Ол иһин баллааны уулара чахчы баллааны тохтороннук буолуон сөп. Туни не хөптөөх ити туох буолуон сөп. Холор замечание диэх бумарам. Биһиэхэ коллегалар бу мин природалар истин олороллор буолу. Хөптөөх быһаар. Хөп, хаскы кэмҥэ аны халаму туту кэлиэ, Балалыш. Быйылгы сабаҕалааһыннарбыт хайдахтарый, уу төһө элбэх курдугуй? Оттон быйылгы дьылга хаһааҥҥытааҕар да ураты туох прогноз баар, билгэлээһин. Ол курдук оттон бу хаар сүрүннээн чараас диэн нуорматтан ордук бу хоту Халыма сүнньүнэн өрүс сүнньүнэн хаар олох диэн. Вот уонна оттон манна оттон бу Ленскэй оройуонугун уонна бу кэккэ чугастааҕы бу Лена сүнньүнэн үөһээ диэки үөһээ сүнньүнэн эрэ элбэх хаардаах. Онон оттон туох уу билиҥҥи билгэлээһинэн хаар чараас буолан уу аҕыйах буолуо диэн оччоҕуна бу муус барыта эмиэ моһуогурун сөп диэн уосанан билгэлээһин баар. Онон оттон тутулуга суох биһиги бу күүстэрбит бары бу Саха Республикатын правительствотын дьаһала таххан турар. Таххыбыта онон онтон бары министерстволар, ведомстволар, улуус дьаһалталара уонна бу быыһыыр служба биһиги оттон бу нэһилиэнньэ олоҕор куттала суох хааччыйар государственнай кэмитиэппит дьаһалынан бу биһиги бу быыһыыр служба эмиэ үлэлии сылдьабыт. Дмитрий Николаевич Лепчиков салалталаах уонна бу Никита Михайлович Андросов бастакы солбуйааччылаах. Вот. Оннуттан билиҥҥи туругунан иннэ көрүллүбүт бюджеттэн көрүллүбүт харчыга анал бу конкурстары ыытаммыт бу закупкалары баатын ыыттыбыт. Онон оттон бу билигин бэдэрээччиттэр бу ханнык авиакомпания маны хааччыйыахтааҕы халаан утум куттала суох ыытыыга ону таһынан бу муус хардаҕына ханнык бэдэрээччигэ эмиэ барыта биллэн тураллар ыытыахтааҕын бу мууһу босхолооһуҥ ону да атын үлэлэргэ эмиэ барыта ыытыллан договордар барыта баттанан тураллар. Ханнык кэмҥэ ким ханнык хамсыыра? Ону таһынан туох биһи быыһааччылар эмиэ бу түмүктүүр бэлэмнэниибитин ыыта сылдьабыт. Ол курдук бөртөлүөтүнэн туһанааччыбыт туох бөртөлүөт сиргэ түспэт туруга баар буолан булчуттар, балыксыттар хаайтаран хаалааччылар. Оччоҕо бу бөртөлүөтү Инэн бу парашюта суох түһүүнэн, быанан түһүүнэн онон бурдук дьону быһааччыбыт, түһэммит. Ол үлэлэрин ыыта сылдьабыт, уонна бу иккис этээппит 22 чыылаҕа эмиэ оннук түһүүнү ыытыахтаахпыт. Ону таһынан водолазтарбыт эмиэ анал үлэни-хамнаһы ыыта сылдьаллар. Онон дьэ бэлэмнэнии күүскэ былаан быһыытынан бара турар. Ууга барыан сөптөөх, ууга барар, билиһиллата барар нэһилиэктэргэ холобура эмиэ нэһилиэнньэ дьоно даҕаны эмиэ биллэн турартан бэлэмнэнэрэ буолуо дии. Отон иннэ бу уопсайынан иннэ анал дьаһал испииһэк баар ити правительствонан бигэргэммит иннэ күүстэн тахха нэһилиэнньэлээх саха сиригэр ууга барыан сөп диэн онтон онон иннэ нэһилиэктэр нэһилиэнньэ олохтоохторо бары билэллэр нэһилиэк баһылыктара улуус дьаһалталара вот иннэ оттон ити эппитим курдук дьаһаллар таххан тураллар. Онон итиннэ ол олохтоох бэйэни халыйыы туох былаастарын иилээн-саҕалаан ыыталлар. Уонна оттон эрдэттэн дьону, нэһилиэнньэни уу халаан уута муус кэлэр кэлэрэ биллэр буоллаҕа дии. Ол кэлиэн иннинэ көһүм туохтарын малларын-салларын үөһэ таһаарыахтаахтар. Уулбат сиригэр уонна оттон сүөһүлэрин, сылгыларын, дьиэ кыылын барытын эмиэ анал нэһилиэктэр туох оҥороллор хааччах ол хааччахха таһааран биэриэхтээхтэр. Оччоҕуна дьэ бу сыаналаах маллара-аһаллара, докумуоннара барыта эрдэттэн күрэтиллэн да уу ылар түгэнигэр бу дьоннор нэһилиэнньэ холобура кыра туох тугулыахтаах этэр хоромньуну диэн эбэтэр ылыахтаах. Хаска халаан өттүгэр эһиги кэмитиэккититтэн эмиэ. Иннэ түһүнньүнэн оттон балалас кэпсээтэ мин ити прогнозка тиэмэтэ. Те билигин оруна биир ый курдугунан Өлүөнэ эбэбит Иркутскай областка истиэхтээх. Билиҥҥи оттон ол бу күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспалар этэллэринэн Иркутскай да областка уонна бу Өлүөнэ үөһээ уонна орто тугара тардыытыгар хаар кыра. Ол гынан барантан хаар кыра буоллаҕына хааскуу таайах буоллаҕына куруутун хара-хара барааччы өрүс. Ол оннук быйыл түбэлтэ буолуон сөп диэн киһи хабаҕалыан сөп. Тоҕо бу ааспыт сыллардааҕы улахан быһылааннаах сыллары көрдөхпүтүнэ холобура бу 1998 сылда буоллун, 2001 сылга буоллун. Онно сүрдээх муус чараас гынан били чараас мууһун алдьанымтыа уонна уута кыра буолан харымтыа буолаалар. Онон онтон бары улахан бу халаан уутугар түөспүт сылларбытыгар ити барыта харыыттан буолан турар. Вот иннинэн туох бу Алдан өрүстэрдэ уонна кутталлаах булуйан хабаҕалааһын бар тойуохха Алдан өрүс мууһа эмиэ чараас, онон хатара аллана-аллана харан иһэн оруобуна сүүрбэһис сыала диэки кини Өлүөнэ өрүскэ киириэхтээх. Ити кэмҥэ ити өттүнэн була хааран аһы халыҥаан турар. Уус Алдан ити Таатта быыһынан уонна бу Верхоянскай хребет. Ол итии түһэр кэмигэр эмискэ ууллан дьэннэ хар үөскээтэҕинэ ити Уус Алдан нэһилиэктэрэ Чэриктэй Дыгдал, Арбын, ити Батамай Кэбээйи үрдэ кутталлаах буолуон сөп диэн. Онон быйыл Халыма өрүскэ балайма куттала быһымайгы буола тойуха быйыл итэтте баһа балас хаара алус олус чараас буолан муус халыҥаан хаалла онон иннэ бу хас сыл аайы дэрбит триитэ хуох ааспа сирдэр бааллар. Ол ити кимтэн Халыма куоратыттан аллара сүүрбэ күнэйдээх голубуйа онтон кэлэр ыалга хайаан да хара-хара барар. Ону бу кэлиҥҥи сылларга кини хороҕор аллара арыйы харар, хороҕор үөһэ харар. Иннинэн дьэ бу онутун иллэрээ сыл этэ бу орто халыма үөһэ түрүмэ харан турар. Онон буоллаҕына быйыл халыма балайма зырянка даҕаны, уонна орто халыма даҕаны кутталлаах буолуо. Уонна бэс ыйын бүтүүтэ от ыйын хаҥатыгар балайым куттала быһымайгы буолуон сөп бу эбээн Бытантай уонна Дьааҥы улууһугар. Тойуоха Верхоянскай хребет атта барыта хаарга сытар, халыҥ хаарга иннинэн ити кэмҥэ ровно ууллааччы онтон били налит диэн муус кыһыны батах тоҥон улахан быһыт курдук үөскээн налитта тоҕордахтарына били урут буолбут быһылаанна эмиэ хатыланыахтарын сөп диэн буолар. Көрөөччүбүт биһэ кыттыһар, ханааты үллэстэр. Алло. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Аха. Ыйытыгым маннык, Дьокуускай куораттан Уйбаан Турантаев. Аа, биллибит. Халаан уутун туһаныы хабар этэ. Дьигинэн, тоҕо диэтик орто ходуһа уутун таһаардаххытына эрэ, тобуллары улуу оттооһуҥҥа тыа хаһаайыстыбатыгар барыта ити туһалаах буолуо этэ. Тоҕо диэтэргит, мэһэмэхпинэн уу быйыл төрүт кыра буолар. Иэн аат. Хөп, Иван Ильич, махтанабыт. Уйбаан Турантаевка махтал куруутун сүрдээх наадалаах боппуруостар этэр. Биһитини өйдүүбүт ол гынан мантан хаһан даҕаны бу биһиги улуус буоларбытыгар биһиэхэ даҕаны киһи олоҕо аамана инники турар. Вот ол гынан мантан быйыл инник түгэннэр буолуохтарын сөп диэн. Тоҕо эппитим курдук муус чараас буолан олох бурдук кыра-кыралаан хара-хара уутун мунньун мунньула барааччы. Онон ол дэбигис кыра таһымнаах ууга дэлби тэптири хорох түгэнигэ көмөлөспөт түгэнэ баар. Ону кула. Вот. Онон биллэн турар өйдүүбүт ити орто ходуһу уутун дьон бары баҕарар. Ол гынан этерим курдук бу киһи олоҕо диэн нэһилиэнньэ олоҕо диэн киһи олоҕо тэһаама инники турар. Онон хөптөөх үлэни ыытыахтаахпыт диэн. Хөп онотон күндү көрөөччүлэрим, кыттааччыларым, онотон көрөөччүлэрбитигэр сүбэлэри, тэттик сүбэлэри тиэхэр. То бастатан туран то киһи олоҕо диэн этэргэлы хаамай күндү буоллаҕа диэн онно таһынан биһи оҕолорбут онон уоттан тирэхтээх буолуохха наада сенен бэҕэ дьиэҕэ теруккутугар туоххутун бэҕэ электропроводкалаатын бытовой прибордаргытын барытыгар сертифицированный прибордары туттун диэн. Ону таһынан бэйэтин олоххутун харыстыыр туһуттан бу АДП-ни туруоруохха наада диэн эбэһээт. Хөп, Ото мин халаан утун эппитим быһыытынан булчуттарга, балыксыттарга этиэм этэ ити өрүстэр муус хамсыыр кэмигэр арыыга киирмээн, быстахха былдьаныман диэммин. Уонна оттон бу ууга уопсайынан күөлгэ да буоллун, өрүскэ ууга да киирэр буоллахына хайаан даҕаны спасательнай жилеттээх дьаргытыгар бэйэтин харыстаныҥ, бэйэтин көрүнүн, уна доруобуйаны баҕаран. Хөп, онотон улустарга Онтон биһиги баһартан сирэхтээх буолун диэн ити Руслан Захаровичка кыттыһан туран этиэхпин баҕарабын. Кыра оҕолоох дьоннор оҕолоргутун мээнэ хаалларыман диэн. Уонна элбэх маннык олорор квартиралар диэн болар буоллаҕа дии. Этажкаларга. Бу манна наһаа биир туох биричиинэтэ табахтааһын, онон дьиэҕитигэр мээнэ табахтааман диэн баҕарабыт. Күндүз сахам сиригэр дьонугар этиэхпин баҕарабын. Баһар буолар түгэнигэр 101 диэн нүөмэргэ эрийэн кэлэргитигэр сотовой телефонтан. Хөп. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ худаарсынай нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал буолууну хааччыйар худаарсынай кэмитиэт быһыыр улууспа тустаах халайааччылары, холбуйааччылары уонна улуустартан кэлэн эмиэ кыттыыны ыллар. Манан биэриибит бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэр. Билигин биһиги кыракый тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһи биэриибит иккис тиэмэтэ биһиэнэ айар кинигэ кыһата буолуоҕа. Онон биһини кытта бииргэ олуҥ. Аныгы тэтимнээх олох оргуйар үөһүгэр бэйэҕэр төһө бириэмэни аныыгын? Бу санаан көрдөххө, үлэ, үөрэх, дьиэ кэргэн күннээҕи түбүгүттэн да ордубат курдукпут. Ол иһин сөбүлүүр дьарыкпытын күннээҕи олохпут сүпсүлгэнигэр толук уурабыт. Айар Бук мобильнай сыһыарыы Түбүгү уонна сынньалаҥы дьүөрэлиир ааҕыы саҥа таһыма. Ханна баҕарар сылдьан кинигэ электроннай уонна аудио көрүҥнэрин ааҕыаххын да, истиэххин да сөп буолла. Сыһыарыы тута өйдөнөр интерфейстээх. Сахалыы, нууччалыы аҕыйах ахсааннаах хотугу төрүт омуктар тылларынан тахсыбыт кинигэлэри умсугуйа ааҕыаҥ. Айар Бук бириэмэни туһалаахтык атаарар сыһыарыы. Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр айар национальнай кинигэ кыһата бу саҥа сылга үгүс элбэх саҥа сүүрээни киллэрдэ. Ол туһунан бүгүн, бүгүн биһиги биэрэбит иккис түһүмэҕэр кэпсэтиэхпит. Олору аттатылыр буоллахха, Айар Бук диэн мобильнай сыһыарыы баар буолла. Итиэннэ Айар Лип диэн библиотекаларга аналлаах сайт үлэлээтэ. Итиэннэ Ил Дархаттан истэр кинигэ диэн бырайыак тула билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Онон ыҥырыылаах ыалдьыттарбын студияҕа көрсүөҕүн. Киириэҕин. Түргэннэн. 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 Олорухайын. Бүгүҥҥү биириим иккис тиэмэтин өссө төгүл этэбин. Ил Дархантан истэр кинигэ Айар Бук сыһыарыы, Айар Лип сайт диэн бу Айар национальнай кинигэ кыһатын саҥа сүүрээннэрин тула бүгүн дьэ кэпсэтиэхпит. Бүгүн миэхэ ыалдьыттыыллар Айар национальнай кыһа акциялаах уопсастыба салайааччыта Август Васильевич Егоров, Айар национальнай кыһа акциялаах уопсастыба сүрүннүүр эрэдээктэрэ Марина Гаврильевна Макеева, Айар национальнай кыһа акциялаах уопсастыба уус-уран литература редакциятын сэбиэдиссэйэ Ольга Андреевна Фролова. Үтүгүһэн. Дьэ, бу саҥа сүүрээннэр тула кэпсэтиэххэ. Ити Ил Дархан истэр кинигэтэ диэтибит, айар лип сайт диэтибит, ону ити айар бук диэн сыһыары туһунан баҕаласта. Тини туох осанатан кэлиҥҥи кэмҥэ олохпут түрдээн хайынна, IT технология ыппар эйгэтэ үрдээн олохпутугар киирдилэр. Онотунна киирии тыл курдук эттэххэ, били урук баар уоҕа 5-6 сыллааҕыта биһиги маассабай ааҕааччыганаан таһара кинигэлэрбит тиражтара 7-8 тыһыынча этилэр. Билин буоллаҕына ол аҕыйах сыл иһигэр тиражпыт лаппа түстэ, үс төгүл түстэ, түөрт төгүл түстэ. Билигин ол кинигэлэрбит тиражтара 2 тыһыынча элбээтэҕинэ 3 тыһыынча буолла. Ити үрдээх киһини дьиксиннэрэр сыыппаралар дьиҥинэ. Ол аата биһиги сахалыы ааҕарбыт лаппа кыччаата диэн түмүк оҥоруохха сөп. Холобура 470 тыһыынча саха баар диэн буолар. Онтон ол 2 тыһыынча, 3 тыһыынча экземпляр тахсар баара уһу. Ол эбэтэр боростуойдук суоттаан көрдөххө билигин ааҕар киһибит сахалыы кинигэни ааҕар киһибит 4-5 бырыһыан буолла диэн ити биһи бэйэбит туох оччотугу итинник хомолтолоох түмүктэри оҥоробут сыыппаралар кэпсииллэр диэн буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына билигин ити биир олохпут көстүүтэ, иккиһинэн буоллаҕына билэн турар билигин информация наһаа элбэх интернет эйгэтигэр, социальнай эйгэҕэ онон дьоннор ааҕабыт дииллэр. Ону мин тэбиһиитэ потуга ааҕаҕыт диэн бассааба ааҕабыт, инстаграма ааҕабыт. Хаһыаппыт бассаап буолла дии. Ол курдук. Гынан баттан. Ити итинэр аарыахха наада. Кинигэ диэн олох атын буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги аны билигин ити пандемия кэлэн сыыппара эйгэтигэр киириини олох түргэтэттэ. Инньэ гынан Дьиэҕэ олоро түстүбүт. Да, дьиэҕэ олоро түстүбүт, барыта интернет нөҥүө информацияны ылабыт. Үлэ үөрэх. Наада үөрэх үөрэнэбит, наадабытын барытын интернеттэн булабыт, олорон эрэн. Ол иһин оттон билигин олохпут көстүүтэ буолла. Онон ол иһин буолла итини учуоттааммыт, онно биллэн турар биһиги бу эдэр ыччаттарбытыгар анаан сыһыарыы бу мобильнай сыһыарыы оҥордубут. Көдүрү харабызаши. Айар бук диэн. Бу мобильнай сыһыарыыбытын биһиги туох Мин туту. Хылтан ордук маннык бу экраҥҥа көстөр буолуохтаах. Экран көдүрү Хылтан ордук оҥордубут. Онотон үчүгэй диэн бу маннык сыһыарыы атын регионнарга бэл холбуоххун наада эбит манна. Башкортостан, Татарстан курдук улахан регионнарга бу маннык мобильнай сыһыарыылара суох. Аны биһиги оттон маны бэйэбит күүспүтүнэн үчүгэй диэн бэйэбит күүспүтүнэн оҥордубут уонна бэйэбит олохтоох IT компаниябыт Квантум диэн компания оҥордо IT резиденэ. Аха. Онон ити сылтан ордук кэмиһэр оҥордубут дьигинэ былырыын күһүн таһаарар былаан баар этэ. Ону олох анаабыт курдук хайда эрэ бэйэлэрэ айылҕа оннук анаабыт курдук бу ийэ тыл сурук-бичик күнүн көрсө биһиги бу саха норуотугар уһулуччу үтүөлээх үрэхтээһиҥҥэ суругар-бичигэр уһулуччу үтүөлээх Эмэн Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 130 сылын көрсө бу мобильное приложениебыт оҥоһуллан тахсыбыта икки платформаҕа тэҥинэн Android платформа уонна iOS платформа. О, дьэ бу мантан көрдөрүөххэ. Түлүппэнтэн бээтиттэн. Бу хомойуох иһин туоппут. Ылбата. Хо мин маны көрдөрүөхпүн наада ханна. Маннык. Ханны камералары коллеги? Хобулара була ди. Дьэ. Бэһэскэ. Дьэ, отон туох буолла Google Play-тэн, App Store-тан хачайдыыгыт, босхо хачайданар. Та билин холбохтара филиберге. Аха, кэпсээн. Онон ити ровно ити күҥҥэ таһаараммыт биһиги ол ийэ тыл күнүгэр үрдөөчү билиһиннэрбиппит, презентациялаабыппыт. Онно культура үлэһиттэрэ, суруйааччылар уонна бу правительство председателин убуйааччы Сергей Васильевич Мишников кыттыылаах үчүгэй дьоһун презентация буолан турар. Онон ол кэнниттэн бу аҕыйах кэм иһигэр 2000 кэриҥэ киһи ити приложениеҕа подписка хачайданна, подпискаланнылар. Аны биир итиннэ нюанс бар, дьэ бу санкцияларынан сибээстээн ити биһиэхэ эмиэ оҕуста бу сыһыарыыбытыгар чуолаан. Тоҕо диэтэххэ, итиннэ босхо да кинигэлэр бааллар уонна подписка икки көрүҥэ бар. Стандартнай диэн уонна премиум диэн. Ну стандартнайга Атыылаһан ылан сурутан. Сурутаҕын. Ол стандартнайга икки мөһөөк төрдөн тоҕус соккубай, премиумга түөрт мөһөөк тоҕон тоҕус соккубай. Ону тол санкция киирэн ити төлөбүрэ систиэмэтэ кыайан төлөбүр систиэмэтин кыайан барбат буолан иннигэнэн хааччахтанан хааллыбыт. Иннигэнэн билигин босхо эрэ кинигэлэри онно ааҕыахха сөп. Босхо кинигэбит балтараа сүүс баар. Ол иһигэр электроннай да кинигэ баар уонна аудио кинигэлэр, истэр кинигэлэр эмиэ бааллар. Истэр кинигэ эмиэ баар. Истэр кинигэ эмиэ баар. Көрөрө. Онон бастакы били этиилэр биһиэхэ киирбит этиилэр үрдээх үчүгэйдэр. Отзывтар нуучалай тахато. Дьэ наһаа үчүгэй олох айаннаан иһэн массыына айаннаан иһэн аудио кинигэни истэбит, эбэтэр кухня астыгы диэн истэбит диэн суруйаллар. Онон ханна баҕарар ааҕыахха сөп буоллаҕа. Бултуу да сылдьаҥҥын, айылҕаҕа да сылдьаҥҥын. Кинигэлэр кэннэ ааҕаллар диэн тутатына ыйытыы баар буолла. Истэр кинигэн. Истэр кинигэни отон ким барыта истиэн буолла. Ким барыта истиэн. От ордук ити истэр кинигэни биллэн турар хуоппардар истэллэр, айаҥҥа истэҕин, хаһаайкалара састыы сылдьан истэллэр. Уонна оттон аҕа саастаах дьоннорбут бile харахтарынан мөлтөх ааҕаллара уустук буолбут дьоннорбут олорго биллэн төһүрдээх табыгастаах буоллаҕа дии. Бу атын көстө турар. Бу сыала хоруга. Бу атын көстө турар. Онон ити туох мобильнай сыһыарыыбытыгар билигин алта сүүсчэкэ кинигэ баар. Ол онтон эппитим курдук балтараа сүүһэ босхо. Ол ити истэр кинигэ эмиэ кытары баар. Онон бу кимнээх аҕаллар эти олох хардыытын тэҥ кытта тэҥҥэ ити биһиги ааҕааччыларбытыгар анаан, сахабыт дьонугар, республика олохтоохторугар анаан оҥорбуппутунан үрдээҕин астынабыт, киэн туттабыт. Онуттан тэппитин курдук бэйэбит өйбүтүнэн-санаабытынан, бэйэбит кыахпытынан оҥордубут. Бу холбонно да? Дьэрэ бэтэбит оччоҕуна ону көрдөрүөххэйиҥ. Бу кэллэ. Дьэ бу Ил Дархантан истэр кинигэ туһунан Ольга Андреевна кэпсиэҕэ. Дьэ бу мобильнай сыһыарыыбыт бу турар. Холобура бу хүрүн хырайа. Манна киирдэххитинэ ый бу новинки месяца диэн ити кинигэлэр тураллар. Халыҥы турар булла. Ээ бу манна элбии турар. Биһиги хаҥарды турабыт, хаҥа кинигэлэр уга турабыт, элбэтэ турабыт. Дьэ бу маннык бэйэбит бу булуоктарынан араардыбыт, чаастарынан, холобура бу кулинария диэн таптал туһунан, дьон таптал туһунан ааҕар, таптал туһунан ити кинигэлэр хомурунньуктар итиннэ сылдьар уонна оттон бу биһиги бэйэбит редакцияларбыт олоро бу рекомендациялээбит кинигэлэрэ. Оо, дьэ бу интернетпит бытаан буолан иһитэр үчүгэйдик киллэрбэтэ. Дьэ бу функционала эмиэ үрдээх табыгастаах. Бу поезд диэн баар, аллара үчүгэйдик көстүбэт эбит. Ону поезд диэтэхпитинэ дьэ биһи манна кинигэ аатынан даҕаны, суруйааччы аатынан даҕаны булар кыахтаахпыт. Холобура уйулҕан диэн Көрдөөн булан биэрэр дии. Уйулҕан диэн суруйааччы бар. Дьэ, бу. Кини айымньылары тахан кэллэ. Кини айымньылары бу туһахта уонна Лэкиэс диэн айымньыта таҕыста уонна бу Көһөрүллүү диэн Чурапчыга аналлаах икки кинигэтэ бу холобура баар эбит диэн. Бу буор босхо. Ээ бу биирэ босхо, биирэ буолла подписканнан кэлэр. Хурутуоххун наада. Хурутуоххун наада. Ону то билигин ити туох турар, ону бу дьэ аудио киниги диэн холобура киирэбит. Оо бу интернеппит бытаан буолан аудио кинигебитигэр. Дьэ сыһыарыыбыт өйдөннө. Онон күндү көрөөччүлэр маны тутан бу WhatsApp-ын даҕаны көрдөхпүт миэхэ суруйаллар хантан ылабытый диэн. Маны ылбаккыт ити Play Market онотон App Store диэҥҥэ киирэҥҥит эһиги айар диэтэххэ таххан кэлэр буолбука. Айар бук диэтэххэ. Айар бук диэтэххэ. Да айар да диэтэххэ таххар. Айар бук диэтэххэ. Манаттан эһиги оҕолор бу эбэлэргитигэр, эһэлэргитигэр, ийэлэргитигэр, аҕаларгытыгар эмиэ холобура били иллэҥ кэмнэригэр эмиэ туруорунан көрөллөрүгэр күүс кэмэ буолаҥҥа туруоран биэриэххитин сөп. Хөп, сыһыарыыбытын быһаардыбыт. Маныаха билигин туох бар? Айар национальный кыһа Айрлип диэн сайтта. Ол туһунан баһаалыста Марина Гавриловна биһиэхэ кэпсээҥ. Айарлип сайт диэн буоллаҕына оттон туох библиотекаларга аналлаах сүрүннээн оскуола уонна улуус библиотекаларыгар анаан оҥоһуллубуттара. Биһиги биир хайысхабыт диэн оттон социальнай суолталаах национальнай литератураны таһаарар буоллахпыт дии судаарыстыба үбүлээһининэн. Бу кинигэлэрбитин бу биһиги кинилэргэ анаан бу Айарлип диэн сайт оҥордубут. Тоҕо диэтэххэ оттон урукку кэмнэргэ биһиги бэчээттэнэн кумааҕынан атыылыыр этибит, тарҕатар этибит вернее оскуолаларынан уонна библиотекаларынан. Ол бу кэлиҥҥи кэмҥэ кыаллыбат буолан электронно бу библиотекаҕа эмиэ туох суруттаран диэн бол сурутуу подписка быйылгаттан оҥоһулунна. Ол курдук хас биирдии библиотека бу айар лип собачкamail.ru диэнинэн киирэн хайапка оҥорон бу манна хуруттаран 2008 аҕыс мөһөөх суммаҕа подпискаланыан сөп уонна дьэ бу хүүрбэ хүүрбэ биир сылга бу социальнай суолталаах тахсыбыт кинигэлэри хачайдаан библиотекатын иһигэр доступ диэхача нууччалыы ааҕааччытыгар биэрэр. Эб ол аата ааҕааччы библиотекаҕа кэлэн олорон бу кинигэлэри электронно компьютер нөҥүө ааҕар. Бу манна холобура хас ити 2800 сумма иһигэр уон библиотека иһигэр уон компьютергэ бу доступ бэриллэр. Сөп онон уон киһи биирдэ киирэн олорон холобура ааҕыан сөп. Манныттан биһиги сыл аайы таһаарар ити ол субсидияннан таһаарар кинигэбит ахсаана биэс уонтан таххалыы. Ол онтугайбыт барыта киирэн турар, манна оҕолорго аналлаах кинигэлэр, биһиги классик суруйааччыларбыт айымньылара, уонна оттон общественнай айымньылар, аҕыйах ахсааннаах норуоттар айымньылара барыта былаанынан тахсар сылаайы, дьэ ол онтукайбытын барытын киллэрэн уонна эбэн иһэбит, уонна оттон былааҥҥа урут тахсыбыт кинигэлэри эмиэ киллэриэхпит диэн саныыбыт. Ити сирэйгэ бэйэни киллэрии, ол эбэтэр нууччалыы регистрацияланааһын дии, төһө судургунуй? Холобура, Оттон ити эппитим Оттон дьигинэн ити улахан устуга хуах онно барыта били хуруллан турар хайдах регистрацияларын быраабылата барыта бар хайапка ити эппитим курдук сайтынан киирэҕин айар собачка айар собачка точка ру уонна ол онно киирдэххинэ личный кабинет диэн бар онно киирэҥҥин дьэ бланкаҕа толороҕун бэйэҥ библиотекаҥ аатын электроннай почтаҕын суруйаҕын дьэ онно уонна хайапка ону ыытан кэбистэххинэ тон биһиэттэрэ эйиэхэ дуогабар ону счет ыыталлар холобура бигэргэтэн биэрэллэр ол онно төлөөтөххүнэ дьэ холбууллар Дьэ манна кыратык эбиэхпин баҕарабын бу холобура айар лип сайтаҕаны айар буктаҕаны биһиги курдук улахан территориялаах киэҥ сиргэ тайаан сытар мөлтөх уоллаах истээх дойдуга сүрдээх табыгастаах. Олор биһи урут таһаарбыт кинигэлэрбитин хас оскуола библиотекатын аайы, хас нэһилиэк библиотекатын аайы тиэрдэ сатыыр этибит. Ол онно эмиэ тиэрдэргэр эмиэ туһунан үп-харчы наада. Ол эмиэ устуктары үөскэтэр этэ, кыһалҕалары. Билигин буоллаҕына бу аныгы олох биэрэр биир ирдэбилэ буолла кыахтарын туһаныахха наада дии. Онон холобура билигин бу таххыбыт кинигэлэри ханна бар хоту Түргэнник ханна баар ким баар билигин оттон интернет Түргэн интернет интернет улуустарына киирэн элбэх улууска нэһилиэккэ киирдэ онон кыах баар онон дьэ биһиги баҕарыа этибит биһиги бу оҥорбут билигин аныгы кэмҥэ сөп түбэһэр ньымаларынан киирэн дьон сэргэ кинигэ ааҕыа этэ өссө биири этээр гынабын кинигэ ааҕыыта билиҥҥи кэмҥэ наһаа туһалаах Биир туһата диэн, билигин биһи кэммит наһаа түргэн кэмҥэ олоробут, наһаа истириэстээх кэмҥэ олоробут. Онтон учуонайдар дакаастаан тураллар. Бу истириэһи устарга хамсаныытааҕар, хаамыытааҕар даҕаны, музыка истиэрдээҕэр даҕаны кинигэ ааҕыыт ордук туһалаах дии. Дьэ, сөбүлэһэбит. Ил Дархантан истэр кинигэ диэн аны билигин биһиги бу проект туһунан кэпсэтиэхпит. Ольга Андреевна, пожалуйста. Бу бырайыак дьиҥэр айар кыһатыгар толкуйдаммыта ырааппыта. Ол эрээри үбүлээһин эҥин ыарахан боппуруостардаах этэ. Атахтыыр этэ. Атахтыыр бөҕө буоллаҕа дии. Онтон былырыын бу художественнай тылы сайыннарар программаҕа аан маҥнай үп көрүллэн, биһиги бу бырайыагы олоххо киллэрэр кыахтанныбыт. Ол онно биллэн турар биһиги бырабыыталыстыбабыт, Ил Дархаммыт уонна чуолаан бырабыыталыстыба председателин заместителя Сергей Васильевич Местников улахан өҥөлөөх диэхпитин наада. Бу кинигэҕэ буллаҕына, кинигэҕэ буолуо да түмэлгэ, бу түмэлгэ билигин сүрбэ классик суруйааччы 138 айымньыта 47 кинигэ буолан түмүллэн киирэн турар. Бу манна көрдөрүөххэ. Көрдөрүөххэ сөп, иһитиннэриэххэ сөп. Түлүпүөнтэ көрдөрүөхпүт? Түлүпүөнтэ көрдөрөбүт. Сөп, бу классик суруйааччылар оскуолаҕа оҕолор үөрэтэр классиктара. Ону ол оскуолаҕа эрэ үөрэтэр айымньыларын буолбакка, бу суруйааччылар атын да айымньыларын билсэллэригэр аналлаах. Ол аата, дьэ холобура, Кулаковскайтан тугу эрэ ааҕан баран салҕыы кини атын айымньыларын ааҕыахтарын баҕардахтарына, истиэхтэрин баҕардахтарына, билиҥҥи кэмҥэ бэккэ диэн билэбит дии, ааҕыы диэн олус ыарахан буолла оҕолорго. Бириэмэбит даҕаны ыгым буолар, дьэ кружоктара туохтара даҕаны хайаабат бу сүүрэ дуу, оонньуу дуу диэн ханна эрэ олорон эрэ бу компьютерга оонньуу олоруохтааҕар бу кинилэр аудио истэннэр ол истэллэригэр буоллаҕына бу сахалыы дьиҥнээх ып-ыраастык саҥарар артыыстар диктордар саҥарбыттарын истэннэр кинилэр мээнэ айымньыны эрэ ылыналлар буолбатах онтон өссө бэйэлэрэ сөпкө саҥара ыраастык саҥара уонна дорҕоонноохтук да саҥара туохтурга үөрэнэллэр бөҕө буоллаҕа дии ол иһин хайа да өттүттэн олус туһалаах бырайыак дии саныыбыт. Уонна буоллаҕына инникитин үбүлээһин эҥин көстөр буоллаҕына көстүү диэн эрэнэбит. Тоҕо диэн бу бырайыак билигин буор босхо оскуолаларынан тарҕатыллан турар. Бу маннык флешкаҕа уһуллубута. Бу үөрэх министерствотын кытта тэҥҥэ оҥорбуппут. Маннык флешкаларынан кинилэр нөҥүө оскуолаларынан тарҕаммыта. Бу манна барыта киирэ сылдьар. Ону таһынан көрбүккүт курдук, бу экраҥҥа көстүбүтүн курдук, биһиги сыһыарыыбыт босхо салаатыгар киирэ сылдьар. Ол аата ол онно киирэн босхо манна киирбит кинигэлэри барытын истиэххэ сөп. Ону таһынан билигин эмиэ бэйэбит саайпытыгар таһаарабыт, ити туһааннаах министерстволар эмиэ сайтарыгар таһаарыахтара сотору кэминэн. Ол иһин бу Хүрбэ классикпыт 138 айымньыта диэххэ хайдах даҕаны түгэҥҥэ ханнык баҕарар республика хайа да муннугар ханнык баҕарар оҕо даҕаны улахан да киһи истиэн дуоһуйуон сөп. Муната үчүгэйэ диэн бу туох буоллаҕа дии бу биһи классик суруйааччыларбыт олото олох туох буоллаҕа дии уус-уран өттүнэн үрдүк таһымнаах суруйуулар хахалыы уус-уран суруйуулар дьиҥнээх хахалыы сүөгэйэ сүмэтэ сүөгэйэ сүмэтэ ол айымньылары биһиги бу бастыҥ артыыстарбыт, бастыҥ диктордарбытыгар аахсардыбыт. Онон кэнэҕэскитин даҕаны бу холобура нууччалыы эттэххэ эталоннай. Эталоннай айымньылары биһиги эталоннайдык аахтардыбыт. Ол аата бион сылааһы, сүүс сылааһы да онно үйэлэргэ хаалар. Үйэлэргэ хаалар. Бу дьиҥнээх хахалыы Саҥа хахалыы кэпсээн, бастыҥ кэпсээн, бастыҥ сэһэн хахалыы хаҥа хайдаҕый диэн кэнэҕэскэтин истиэхтэрэ дии, ыналыахтара. Аны маннык холобур ыйытабын, эти айанга иҥин истиэх хөптиэтин ди. Киһи эрдэтинэ түлүпүөнүгэр хачайдан ылан баран кэлин истиэн хөптө холобур интернет себэс суох эригэрин холобур тыаҕа хытаммын буоллун оннук иҥин өттө кииреді. Оннук баар. Офлайн. Хачайдан ылан баран истиэххин сөп. Оннук функция баар. Дебет эбитти. Эти Ил Дархан ити проектын өстө төгүлэһиттен бестетибит. Аха. Оттон бу Ил Дархан диэн истэр кинигэ диэн эти Ольга Андреевна эппитин курдук үрдээх, хуолтата улахан. Маны биһиги оттон наһаа баҕарабыт, хака дьоно бу сыһырыыны бу аудиокинигэлэри истэллэригэр билигин этэргэ дылы эйгэбит хайда эрэ үксүгэр нуучча өттүгэр охтоору гынабыт. Телевизорбит нуучча, интернеппит нууччалыы. Онон били хахалыы контены элбэтиигэ бу биһиги оҥорбут айарбук буоллун, айарлип, бу Ил Дархан хахалыы контент наада диэн элбэхтэ кэпсэтэбит. Ону быһаччы олоххо киллэрэргэ бу үрдээх туһалаах, наадалаах сыһыарыылар буоллулар. Онуттан биһиги баҕабыт диэн биһи маны бэйэбит хахабыт дьоно туһаналлара буоллар диэн. Наһаа баарабыт оҕолоругар иһитиннэрэллэрэ буоллар диэн. Онуттан эмиэ били учуонайдар дакаастаабыттара баар. Киһи бэйэтин төрөөбүт тылынан, ийэ тылынан аҥарар, кэпсэтэр, ааҕар буоллаҕына, ол киһи ордук хайдар эбит уонна этигэр хиинигэр даҕаны доруобуйатыгар барыта туһалыыр эбит уонна өссө этэллэр оннук киһи ордук дьоллоох буолар эбит. Оннук бу бэлиэр эһиги сыһыарыгытынан туһана сылдьар биһи көрөөччүбүт хураспыт. Глухой Вилюй Тыгын Дархан Далан кинигэлэр суоҕа эбиттэр хаһан баар буолуохтара диэбиттэр. Бу тугу ыйыппыт эбит буолла? Нууччалыытын ыйыппыттар. Нууччалыытын ыйыппыттар дии. Буолуо. Аха. Итин оттон биһиги инники өттүгэр толкуйдуохпут, ыллыбыт даҕаны этэргэ ылы били киллэрэр бырааппыт суох. Холобура, авторскай права диэн барытын биһиги көрөбүт, тутуһабыт. Онон холобура ити ити өттүгэр ол ааптардартан сөбүлэҥин ыллахпытына, билэн турар ити кыаллар. Кыаллар вопрос. Маны суруйааччылара айымньылары хайдах хайдах таллыгыт? Киллэрэргитигэр. Ольга Андреевна. Итини үөрэх министерствота уонна биһи кыһабыт тэҥҥэ специалистэр үлэлээбиттэрэ. Биһиэхэ редакция туох диэн үөрэх кинигэтигэр аналлаах үөрэххэ аналлаах кинигэлэри таһаарар специальная редакция бар. Олор үлэлэспиттэрэ эмиэ. Ол онон туох диэххэ үрдүк таһымнаах бу оҕолор оскуолаҕа тугу үөрэтэллэрин билэр, хайыыр дьоннор талан түмэн оҥорбуттара. Министерствоттан уонна биһигиттэн холбоон кыттыһан. Хөп. Бу иһитиннэрэбит да бу. Инни гына хара. Маны иһитиннэрэн көрүөххэ баар этэ. Дьэ холобура бу Борис Иванович Софронов Алампа. Аанньал уонна абааһы. Саха көрөр сандалы маҥан халлаан илин кырыыта арыллан сырдыыра арыыт чэннинэ, илин халлаан эҥийэтин диэкиттэн үрүҥ күн тонолҕонун курдук ньуурдаах сайыҥҥы күн сандаҕатын Бу аанньал уонна абааһы диэн. Алампай, Алампай эмиэтэ. Алампай эмиэтэ. Бу Николай Гоголев. Николай Гоголев. Таман элбэх артыыстар атыттар да аахпыттара. Чуй бади. Пошагово көрдөрүҥ эрэ диэбиттэр. Сеп ону холору бу мин бэйэм түлүпүөммэр айар бук диэммин көрдөөн көрүөм эрэ. Эйэни АПП турду. АПП. Айар бук диэн нууччалыы хуруйабын да? Хуруй а. Туга хуруй. Бук диибин да? Пробела хуруйар. Айар бук. Бук. Найти. Дьэ, көрүҥ эрэ бу. Аны камера бэһэскэ көрдөрүөххэ. Айырбук диэн бу абстругу киирэмин суруйдум. Онно бу тутатына таҕыста. Күндү көрөөччүлэри болҕойон көрүөххэ. Ону маны мин түлүпүөмөр ылабын диибин. Уонна биллэн турар маннык Play Market-ка абстругу барнык бартык ыллым, тутаттан хачайдаатым, онно киирэммин бэйэбин регистрацияламмын туһанан киирэн барабын. Оттон айаҥҥа буоллун, дьиэҕэ буоллун киһи хахалыы народнай суруйааччылар быдайымньыларын тута сылдьан, иэпкэ укта сылдьан дьэ истиэххэ кыахтаммыппыт. Ааҕыахха, истиэххэ. Наһаа үчүгэй. Онуттан сүрүн сыал, сорук биллэн турар ааҕар киһини иитэн таһаарыы, иитэн таһаарыы. Бэтии. Биһиги оттон ити эппитим курдук кэнники сылларга олохпут оттон эйгэтэ уларыйан хахалыы ааҕааччы лаппа аҕыйаата. Аҕыйаабытын бэлиэтиибит. Ол иһин бу билиҥҥи кэмҥэ үөрүйэх хаастаах дьоннор кумаахы кинигэни ааҕар үөрүйэхтээхтэр. Онтон эдэр өттө буоллаҕына наартан түлүпүөннэрин тута сылдьар буоллахтара дии. Оҕолорбут, кыра оҕолорбут букатын даҕаны түлүпүөнү тутан төрүүллэр диэбит курдук. Онон ол биһиги оҕолорбут, биһи эдэр ыччаттарбыт, эдэр дьоннорбут бу бэйэлэрэ тутта үөрүйэхтэринэн бу аныгы технология туһанан хахылыы бэлэм тылларынан аахтыннар, аанньалары иһиттиннэр диэн улахан баҕалаахпыт, оннук анааттан оҥордубут. Сөбүлэһэбит. Бу көрөөччүлэрбит суруһалара бэлиэр икки туох иити кэллэ, инде хоруйдуох Ил Дархантан истэр кинигэ диэн апсторга хуох диэти хайдах ити бу айарбук иһигэр баар Айарбук иһигэр баар уонна туспа сыһар буолбатах. Уонна ити биһиги сайтпытыгар эмиэ турар. Уонна үөрэх министиэристибэтин, культура министиэристибэтин сайтарыгар эмиэ баар. Хөп, наһаа үчүгэй, онон айар национальнай кинигэ кыһата саҥа сүүрээннэри инникилээх буоллуннар диибит. Онон туруоруммут сыал-сорук олоххо киирдин. Күндү көрөөччүлэрбит сэргээн көрбүккүтүгэр махтанабыт. Сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрү-көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолуҥ диэн туран бүгүҥҥү биэриибин түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри.